Laga nos resa, rumannan, pa nos sakrifisio por ta agradabel na Dios Tata Todopoderoso. Señor, risibí for di nos sakrifisio, pa alabansa i gloria di Su Majestad i pa nos probecho i di Su Santa Iglesia. Señor nos Dios, aseptá e sakrifisio akí ku nos ta ofresé Bo pa alabá Bo grandesa i pa optené pordon di nos pikánan. Krea den nos un alma puru, pa nos por ofresé nos mes komo persona komo un ofrenda gustoso na Bo, pa medio di Jesucristo nos Señor. Amén. Señor sea ku boso. I ku bo spiritu. Alsa boso kurason. Nos a als'é na Señor. Laga nos gradisí Señor nos Dios. Ta nos deber i ta bon pa nos. En bèrdat, ta hustu i nesesario, ta nos deber i fuente di salbashon, di gradisí Bo semper i tur kaminda, Tata Santu, Dios Todopoderoso i Eterno, pa medio di Jesucristo nos Señor. Yen di kompashon ku nos, hende pekador, e ker a nase di la Virgen Maria. Sufriendo na krus, el a salba nos di morto eterno, i pa su resureshon el a duna nos un bida ku no ta kaba nunka. P'esei, huntu ku tur angel i santu ku ta rondoná bo trono di gloria, nos ta alabá bo kantando sin fin. En berdad, Señor, ta santu bo ta i ku tur rason henter kreashon ku a sali for di bo man ta alabá bo, pasobra pa medio di bo Yu, nos Señor Jesucristo, i pa forsa di Spiritu Santu, bo ta duna tur kriatura bida i bo ta santifiká tur kos. Nos ta glorifiká bo pasobra kontinuamente bo ta reuní un pueblo pa bo mes. Asina ku fo'i kaminda solo ta sali te kaminda ta drenta, nan ta ofresé na bo Majestat un ofrenda sin mancha. Ta p'esei, Señor, nos ta rogá bo humildemente, konsagrá e ofrendanan akí ku nos a apartá pa bo. Santifiká nan pa bo Spiritu Santu, pa nan bira kurpa i sanger di bo Yu Jesucristo, ku a manda nos selebrá e misterionan aki. Bendishoná ta esun ku ta bini nos Señor Jesucristo. Pasobra e anochi ku nan a traishon'é, e mes a kohe pan, i gradisiendo el a alabá bo, el a kibra e pan i a dun'é na su disipelnan, bisando, Tuma boso tur kome di dje, pasobra esaki ta mi kurpa ku lo ta entregá pa boso. Mi Señor i mi Dios. Di mes manera, despues di sena el a kohe kalis, i gradisiendo el a bolbe alabá bo i a dun'é na su disipelnan, bisando, Tuma boso tur bebe di dje, pasobra esaki ta e kalis di mi sanger, sanger di e aliansa nobo i eterno, ku lo ta dramá pa boso i pa hopi hende pa pordon di piká. Hasi esaki na mi memoria. Mi Señor i mi Dios. Laga nos proklamá e misterio di fe. Ta p'esei bon Tata, rekordando sufrimentu ku bo Yu a pasa pa nos salbashon, tambe su resurekshon admirabel i su subimentu na shelu, i sperando el a bes su binida glorioso na fin di tempu, nos ta ofresé bo e sakrifisio bibu i santu akí komo prueba di nos gratitut. Nos ta alabá bo, nos ta bendishoná bo i nos ta gradisí bo. Tira bo bista riba e ofrenda di bo Yu, ku pa su morto a restablesé nos den bo amistat. Laga su kurpa i sanger fortalesé nos, pa asina nos por ta yen di su spiritu santu i forma un kurpa i un spiritu den Kristu. Nos tur huntu uní den spiritu di Señor. Mara i mes por hasi nos bira un ofrenda permanente pa bo, pa nos haña parti den bo herensia huntu ku bo escogidonan. Na promé lugá ku la Bírgen Maria, Mama di Dios, ku San Hosé, su esposo, bo apòstel i mártirnan, ku San Pedro i San Pablo i tur otro santu. Pa nan intersesion nos ta konta di haña semper bo yudansa. Nos tur huntu uní den Spiritu di Señor. Nos ta supliká bo, Señor, pa e sakrifisio ku a rekonsiliá nos ku bo, tambe trese pas i salbashon pa henter mundu. Konsolidá fe i amor di bo Iglesia durante su pasashi den mundu. Kuida nos Papa Francisco, nos Obispu Luis Antonio, Kolegio di Obispu, henter klero i henter e pueblo ku abo a gana. Skucha E orashonnan di e famia ku bo kier a trese huntu aki den bo presensia riba djadumingu dia ku Kristu Hesus a vense morto, a hasi nos partisipá kuné i a hasi nos partisipá den su bida inmortal. Tata miserikordioso, hala benignamente serka bo tur bo yunan na unda ku nan ta biba. Nos tur huntu uní den Spiritu di Señor. Tuma bo reino, nos rumannan difunto, tur esnan ku a bai for di nos i a muri den bo amistat. Nos ta spera ku aya den bo reino tur huntu nos por gosa eternamente di plenitut di bo gloria, pa medio di Jesucristo nos Señor, den kende bo ta duna mundo generosamente tur loke ta bon. Pa medio di dje, huntu kuné i den dje, na bo Dios Tata Todopoderoso, den unidat di Spiritu Santo, tur honor i tur gloria den tur siglo di siglonan. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Uní den mesun spiritu laga nos resa ku konfiansa e orashon ku nos a risibí di nos Dibino Salbador. Nos Tata, ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini na nos. Bo boluntat sea hasí na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di mal. Libra nos di tur malu, Señor, i duna nos pas den e dianan akí. Yuda nos ku bo miserikòrdia pa nos keda semper liber di piká i protehá kontra tur tribulashon, miéntras nos ta warda binida glorioso di Jesucristo, nos Salbador. Pasobra di bo reino ta tur poder i gloria den eternidat. Señor Jesucristo, bo a bisa bo apòstelnan, Mi ta laga boso pas, mi pas mi ta duna boso. No mira nos pikánan sino fe di bo iglesia, i segun bo boluntat dun'é bo pas i unidat kompleto. Abo ku ta biba i reina den tur siglo di siglonan. Amèn. Pas di Señor sea semper ku boso. I ku bo spiritu. Komo rumannan den Kristu, laga nos deseá otro pas.